15. Januar 1945. Wer hätte schon gedacht, dass ich nicht wegen einer Kriegsverletzung ins Krankenhaus komme? Es kommt schon einem Wunder gleich, dass ich den Krieg bis jetzt ohne einen Kratzer überstanden habe. Zu dumm, dass mich jetzt eine verdammte Blinddarmentzündung ins Hospital gebracht hat. Nachdem ich das Krankenhaus wieder verlassen hatte, bin ich zum Kommandanten eines Ausbildungslagers ernannt worden. Sie meinten, etwas Ruhe täte mir ganz gut, da ich mich eine Zeit lang schonen müsse. Ich wollte aber auf jeden Fall zu meinen Männern zurück. Ich konnte die Sache nicht einfach so auf sich beruhen lassen. Ich habe vergeblich unzählige Gesuche geschrieben, aber sie wurden leider alle abgelehnt. Ich habe mich also meinem Schicksal ergeben. Das ist nun bereits rund ein halbes Jahr her. Gestern bekam ich in meiner Post unerwartet auch einen schmalen Umschlag. Der Brief kam von der Kommandozentrale. In ihm wurde mir ohne viel Aufhebens mitgeteilt, dass ich das Kommando über meine Kompanie wieder übernehmen und sofort nach Budapest aufbrechen soll, da die Stadt von der zweiten und dritten ukrainischen Front umschlossen sei. Man hat mir eben mitgeteilt, dass auf meinem Krankenblatt anstatt Blinddarmentzündung Amputation des linken Beines eingetragen war. Deshalb musste ich mich auch so lange schonen. Was für ein unsinniger Irrtum. Okay, Leit. Jetzt hammer en neie Panzer im Angebot. Den SU-85. E Jagdpanzer. Geil. Nimm mit. Dafür wirf ich jetzt en kleiner Wickert. Wer is denn schlechter? Der hat die bessere Frontpanzerung. Da wird der e bissel ausgeglichener, gell? Tu den weg. Dann hab ich noch 226. Ja, was brauch ich noch? Eine schwere Artillerie. Ja, wer is besser? Die, oder? Schaden 152. Und dann nemm ich noch einen Bazooka-Schützen. Zeig das. Alles aufgebraucht. Ja, da schau her. Jetzt wird's e bissel winterlich in Budapest. Ich bin bereit. Pass auf, der Vladimirov. Я слышу. Я готов. Ja, Mann, fahr viere da. Я жду команды. Что? Давай. Слушаюсь. Meine Munition. Я слышу. Bazooka-Schützen. Что? Начали. Каков приказ? Здесь, товарищ командир. Schnauze, lauf. Да. Reparatur auf der 2. Здесь, товарищ командир. Meine Stalinorgel. Pass auf, passiv, gell? Nicht auf alles ballern. Ein neuer Befehl ist fällig. Die Panzer auf die 1. Я жду команды. Что? Meine MG-Schützen. Eine da. Слушаюсь, товарищ командир. Spezialaufgabe. Что делать, товарищ командир? Каков приказ? Я жду команды. Каков приказ? Und die kommen auf die 6. Sag das. Я жду команды. Und dann machen wir gleich mit denen da. Okay, Leute, was sagt er denn jetzt? Spüren Sie den sowjetischen Spion auf. Ja gut. Ein Maulwurf in den eigenen Reihen. Das ist ja eine Basis. Und der Spion muss da rum sein. Scheinbar. Ja gut. Den erwischen wir schon. Dann werd ich jetzt, was haben wir da? Aufklärer. Jagdbomber und schwere Bomber. Warte mal. Schau mal noch. Ich mein, ich schot nie, oder? Wenn du weißt, was dich erwartet. Я жду указаний. Also, wart einmal. Der ballert schon wieder. На нас напали! Oh Gott, schau mal das an. Er meint der dumm, oder wie? Wart einmal. Что приказано? Ja, pass auf, da stehen se. Wie schaut da vorne aus? На нас напали! Ja gut, weggezaubert. Okay, Leute. Der vorne steht der Panzer, gell? Da hinten war noch was. Und da erinnert, oh, da marschieren se. Ich bin bereit. По нас стреляют! Мы под прицелом! Взять их! Я ранен, Господи! Vorsicht, Flammenwerfer! Вперёд! Rocket, Sie haben mich getroffen! Ziel im Visier! Kein Problem, oder wie? На нас напали! Когда? Вперёд! Под обстрелом! Мы под огнём! Fahren wir! Когда? Мы под прицелом! Ja. Da haben wir noch die geschissene Mörser, gell? На нас напали! Держи! На нас напали! Я слышу! Вперёд, товарищи! Вперёд! Пошёл! Die rennen hinten rum. Da ist der Feind. Давай, давай, давай! По нас стреляют! Давай, Mann, draufschießen! Мы под огнём! На помощь! Я ранен! Господи, я ранен! Мы несём большие потери. Ich bin bereit. Мы под огнём! Ja, ich weiß ja nicht. Hat die lästig? Schon, oder? Angriff! Diese Bakterien. Мы под прицелом! Мы под огнём! Огонь! Feuer! На нас напали! Ja, er fährt auf viere. Man schießt auf uns! Ja, Mann, schieß zurück. Was ist denn da los? Ja, pass auf. Hätt man sich ein bissel ruhiger gehört, ha? Machen wir uns auf den Weg. Что? Что делать, товарищ командир? Pass auf, meine Artillerie. Здесь, товарищ командир. Also schießt er grad unnötig ins Haus rein. Der Pappenheimer. Каков приказ? Schnauze, Mann. Fahr da vierer. Вперёд, давай! Я слушаю. Вперёд! Ещё давай! Я жду команды. Вперёд! Пошёл! Ladies, einmal speichern. Und dann tät ich sagen, brechen wir durch, oder? Bis zu viere, ungefähr. Ich bin bereit. Los! Слушай! Давай! Oh Gott, schau hin. Ja, der Blödmann. Я готов! Я слышу! Immer die Umwege, gell? Что? Вперёд, товарищи! Давай! Ihr Nazis, jetzt kemmer. Man schießt auf uns! Ja, jeder Depp do vorn. Den Feind ausschalten! Wir werden angegriffen! Man schießt auf uns! Ja, Mann, hat schon hinter sich. Los, Bewegung! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Мы под прицелом! Angriff! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Unter Beschuss! Ja, wie schießt denn do? Los geht's! Meine Steine nur, gell? Nee, oder? Es ist unmöglich, dorthin zu kommen. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, so, mir, hä? Jetzt haben die Deppen meinen Panzer geschrottet. Ja, pass auf, do sitzen se drinnen. Ja, Mann, was tu ich denn do? Los! Das heißt, do fahren wir nicht viere. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ziel im Visier! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Man schießt auf uns! Pass auf, er ist fort. Man schießt auf uns! Hier wieder. Feuer! Immer wieder das Mörsergesindel. Und Schuss! Sie haben mich getroffen! Nein, Mann, bleib do. Man schießt auf uns! Scheiße. Ziel im Visier. Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Pass auf. Ist er Ruhe? Schon, oder? Vorübergehend. Здесь, товарищ командир! Könnte theoretisch mit der Artillerie die do weghauen. Давай, шевелись! Ja, Mann, hochrucke. Wird grad e bissel dauern, gell? Bis er mal da ist. Ein neuer Befehl ist fällig. Pass auf, meine Infanterie. Да. Ja, die lauern noch, gell? In der berühmt-berüchtigten Lauerstellung. Что ещё? Шевелись! Начали! Ja, Kumpel, mach mal Platz. Начали! Und dem ist meiner e bissel heiß geworden. Den haben sie e bissel eingeheizt mit die Flammenwerfer. Здесь, товарищ командир! Начали! Mein Gott, schön. Die brauchen ewig. Ja, pass auf, in Reichweite. Что приказано? Ja, Mann, trifft er viere, hä? Schon, oder? На нас напали! Ja, das geht schon. Я готов! Санитары, сюда! Er wird beschossen. Давай, шевелись! Вперёд! Мы тут потеряли много крови. Да? Diese Volldeppen, da sitzen se drinnen. Ja, was tun wir da? Да. Вперёд!